A few moments later. Tanyain dulu. Halo bang. Halo bang. Woi bang. Woi bang. Bang. Woi bang. Woi bang. Woi bang. Woi bang. Woi. Woi. Nih, gua pakai pistol nih. Lu bilangin ke teman lu. Lu bilangin ke teman lu. Jangan di kill ya. Jangan di kill ya. Nah, bilangin. Cepat. Nah, tolongin. Nah. Nah. Nih kita cuma bawa pistol nih. Ini gua lagi konten nih. Nah. Ya, gua masih baru-baru nih. Oh, mana yang cewek mana? Ini kah? Cuk, ada orang, Cuk. Bilangin tuh. Woi, Bang, jangan bunuh, Bang. Woi. Woi. Anjay. Woi, kita bawa pistol, Cuk. Anjing. Nih orang mana semua nih? Nih si bocil. Cil. Lu orang mana, Cil? Main aman, biasa. Kita main aman. Yang mana tuh? Oh, tak kira kampret Pauji. Enggak, itu asli dia. Kenapa? Udahlah dari tadi ini.
Ada orang kah? Oke. Pakai pistol. Mm-mm. Oh boleh. Asap darah. Gak ada peluru merah kah? Peluru merah bangke. Aduh, SKS malah ngikut aja. Kenapa, Cil? Nembakin flare gun tuh. Itu. Itu nomor 1. Ayo.
Depan udah di looting itu. Nggak usah nyamperin flare gun juga kali. Di depan sini nih dulu nih, kanan. Mention rame cuk. Ampun bang. Ampun bang. Ampun bang. Ampun bang. Ampun bang. Iya bang. Iya pak. Iya pak. Ampun pak. Ampun pak. Aku minum dulu pak. Oh nggak ada apa-apa pak. Tuh pak. Bawa pil KB pak. Pak ada musuh pak. Ada musuh pak. Di sana pak. Ada musuh pak.
Bang, Pak. Kita balapan, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Kita balapan, Pak. Ayo, Pak. Balapan, Pak. Ayo, Pak. Kita balapan, Pak. Pak, ada orang, Pak. Itu nomor 4 kenapa? Cil. Relock. Itu bocil kenapa itu? Aduh, Cil. Supirnya nggak lulus pakai SIM tuh.
mainnya santuy. Jangan terlalu deket. Sini aja dulu, di atas lagi. Ke kiri. Kiri ada orang. Cabut kabel mas. Iya. Tanyain dulu. Halo bang. Woi bang. Bang. Woi bang. Woi. Nih, gua pakai pistol nih. Lu bilangin ke teman lu. Jangan di kill ya. Ah, bilangin. Cepat, nah, tolongin. Nah. Ini kita cuma bawa pistol nih. Ini gua lagi konten nih. Nah. Ya, gua masih baru-baru nih. Oh, mana yang cewek mana? Ini kah? Cuk, ada orang, Cuk. Bilangin tuh. Woi, Bang, jangan bunuh, Bang. Woi. Anjay. Woi, kita bawa pistol, Cuk. Anjing.